呢个系 Walker 为 LibriVox.org 所做嘅录音，2008年3月，点降唇，李清照。就罢秋千，起来用整千千手，露弄花瘦，薄汗轻衣透。见客入来，物产金钗撩，和收酒。倚门回首，却把青梅嗅。完毕，所有 LibriVox 嘅录音都系公众所有嘅。呢个系 Walker 为 LibriVox.org 所做嘅录音，2008年3月。卜算子，李之仪。我住长江头，君住长江尾，日日思君不见君，共饮长江水。此水几时休？此恨何时已？只愿君心似我心，定不负相思意。完毕，所有 LibriVox 嘅录音都系公众所有嘅。Opomena by Anton Branko Šimić, read in creation for LibriVox.org by Borut in Austria in April 2008. Čovječe, pazi da ne ideš malen ispod zvijezda. Pusti da cijelog tebe prođe blaga svjetlost zvijezda. Da ni za čim ne žališ kad se budeš zadnjim pogledima rastajao od zvijezda. Na svom koncu mjesto u prah, prijeđi sav u zvijezde. End of poem. This recording is in the public domain. Postscriptum by Anton Branko Šimić, read in Croatian for LibriVox.org by Borut in Austria in April 2008. U siromaštvo gledah i htjedoh da ga opjevam. Al kad se dublje zagledah unutra, zanijemih, vidjeh, bezdana je bijeda. Šta posta mojom pjesmom? Jedan pogled, uzdah. Sve ostalo mi osta izvan pjesme, neopjevano. To mogu samo čutati. End of poem. This recording is in the public domain. Avond by Willem Kloos, read in Dutch for LibriVox.org by Julie van Malichem. Nauw zichtbaar wiegen op een lichte zucht de witte bloesems in de schemering. Ziet hoe langs mijn venster nog met ras gerucht een enkele al te late vogel vliet. En ver daarginds die zacht gekleurde lucht, als perlemoer waar iedere tint vervliet in teerheid. Rust, o wonder vreemd genucht, want alles is bij dag zo innig niet. Al geluid dat nog van verre sprak, verstierf. De wind, de wolken, alles gaat al zacht en zachter. Alles wordt zo stil. En ik weet niet hoe thans dit hart, zo zwak, dat al zo moe is, altijd luider slaat, altijd maar luider, en niet rusten wil. End of poem. This recording is in the public domain. Het Schrijverke by Guido Gezelle. Read in Dutch for LibriVox.org by Julie van Malichem. Het schrijverke. O krinkelende, winkelende waterding met zwarte kabotseken aan, wat zie ik toch gij uw kopke flink als schrijven op het waterke gaan. Gij leeft en gij roert en gij loopt zo snel, al zie ik u nog arm nog been. Gij wendt en gij weet uw weg zo wel, al zie ik u geen ogen, geen een.
Wat waart of wat zijt of wat zult gij zijn? Verklaar het en zeg het mij toe. Wat zijt gij toch, blinkende knopke fijn, dat nimmer van schrijven zijt moe? Gij loopt over het spiegelend water klaar en het water niet meer verroert dan of het een gladdige windje waart dat stille over het waterke voert. O schrijverke, schrijverke, zegt mij dan, met twintigen zijt gij en meer, en is er geen een die het mij zeggen kan, wat schrijft en wat schrijft gij zozeer? Gij schrijft en ten staat in het water niet, gij schrijft en het is uit en het is weg, geen christenen weet er wat dat bedient. O schrijverke, zeg het mij, zeg, zijn het visselkes daar ge van schrijven moet, zijn het kruidekes daar ge van schrijft? Zijn het kijkers of bladjes of blomkes zoet, of het water waarop dat gedrijft? Zijn het vogelkes kwietlende klachtgepiep, of is het blauwe gewelf dat onder en boven u blinkt zo diep, of is het u, schrijverken zelf? En het krinkelende, winkelende waterding met zwarte kapotseke aan, het stelde en het rechte zijn oorkes flink, en het bleef daar een stondeke staan. Wij schrijven, zo sprak het al krinkelen af, hetgene onze meester weleer ons makend en lerend te schrijven gaf, één lessen niet min nog te meer. Wij schrijven, en kunt gij die lessen toch niet lezen en zijt ge zo bot? Wij schrijven, herschrijven en schrijven nog den heilige namen van God. End of poem. This recording is in the public domain. Kärpänen by Paavo Kajander, read in Finnish for LibriVox.org by Mary Rhody. Kun kesäaik oli kaunihin, ol ystäviä myös mullakin. Ne käskemättäkin tulla taisi, nyt vaikka käskis ei niitä saisi. Ne oli pienoiset, siivekkäät ja mustatakkiset, siropäät. Ne tuli tänne kun lumi suli, ja katosivat kun syksy tuli. Ja heistä talveksi yksi vaan jäi tänne luokseni asumaan. Se ympärilläni hyristeli ja hyppi, nyppi ja pääse eli. Kun päivän koitossa havahdun, niin siltä saan heti suutelun. Kun vuotehelle mä painoin pääni, niin myöskin ystävän taukos ääni. Kun päivä lämmitti ikkunaan, se pyöri eessäni iloissaan. Kun kylmä ol ulkona huoneessakin, minulta lämmitystään se haki. Me yhten elimme aina näin, kuin pojat pesässä vierekkäin. Sen ilovirsiin mä usein suutuin, mutta kun se vait oli, jotain puutuin. Näin tuli talvi, ja heleän mä palaamaan panin kynttilän. Voi sitä loistoa, ihanuutta, se ystävälleni oli uutta. Hän sitä katseli oudoksuin. Mä häntä katselin hymysuin. Hän valon ympäri hyrähteli ja hyppi, nyppi ja pääse eli. Ja valo loisti niin lempeään ja outo tunto käy ystävään. Sen luo hän hehkuvan halun saapi ja valon helmahan katoaapi. Mut koti ompi niin kolkko nyt kuin emo täältä olis lähtenyt. Voi, että valokin viedä voisi mult ystävän, sitten luullut oisi. End of poem. This recording is in the public domain. Les chercheuses de Pou, by Arthur Rimbaud, read in French for LibriVox.org by Iswa, in Belgium, in April 2008. Quand le front de l'enfant plein de rouges tourmentes implore les seins blancs des rêves indistincts, il vient près de son lit deux grandes sœurs charmantes avec de frêles doigts aux ongles argentins. Elles assoient l'enfant devant une croisée grande ouverte où l'air bleu baigne un fouillis de fleurs, et dans ses lourds cheveux où tombe la rosée promènent leurs doigts fins, terribles et charmeurs. Il écoute chanter leurs haleines craintives qui fleurent de longs miels végétaux et rosés et qu'interrompt parfois un sifflement, salive reprise sur la lèvre au désir de baiser. Il entend leurs cils noirs battant sous les silences parfumés, et leurs doigts électriques et doux font crépiter parmi ces grises indolences, sous leurs ongles royaux, la mort des petits poux. Voilà que monte en lui le vin de la paresse, soupir d'harmonica qui pourrait délirer. L'enfant se sent, selon la lenteur des caresses, sourdre et mourir sans cesse un désir de pleurer. End of poem
This recording is in the public domain. Océanonox, par Victor Hugo, lu pour LibriVox.org, par Aldor. Océanonox. Oh, combien de marins, combien de capitaines qui sont partis joyeux pour des courses lointaines, dans ce morne horizon, se sont évanouis. Combien ont disparu d'ure et triste fortune, dans une mer sans fond, par une nuit sans lune, sous l'aveugle océan à jamais enfoui. Combien de patrons morts avec leurs équipages, l'ouragan de leur vie a pris toutes les pages et d'un souffle, il a tout dispersé sur les flots. Nul ne saura leur fin dans l'abîme plongé, chaque vague, en passant d'un butin s'est chargée, l'une a saisi les skiffs, l'autre les matelots. Nul ne sait votre sort, pauvre tête perdue, vous roulez à travers les sombres étendues, heurtant de vos fronts morts des écueils inconnus. Oh, que de vieux parents qui n'avaient plus qu'un rêve sont morts en attendant tous les jours sur la grève ceux qui ne sont pas revenus. On s'entretient de vous parfois dans les veillées, main joyeux cercle, assis sur des encres rouillées, mêle encore quelque temps vos noms d'ombre couverts aux rires, aux refrains, aux récits d'aventure, aux baisers qu'on dérobe à vos belles futures, tandis que vous dormez dans les goémons verts. On demande, où sont-ils? Sont-ils rois dans quelque île? Nous ont-ils délaissés pour un bord plus fertile? Puis, votre souvenir même est enseveli. Le corps se perd dans l'eau, le nom dans la mémoire. Le temps, qui sur toute ombre en verse une pluie noire, sur le sombre océan jette le sombre oubli. Bientôt, des yeux de tous, votre ombre est disparue. L'un n'a-t-il pas sa barque et l'autre sa charrue? Seul, durant ces nuits où l'orage est vainqueur, vos veuves au front blanc, lasses de vous attendre, parlent encore de vous en remuant la cendre de leur foyer et de leur cœur. Et quand la tombe enfin a fermé leurs paupières, rien ne sait plus vos noms, pas même une humble pierre dans l'étroit cimetière où l'écho nous répond. Pas même un saule vert qui s'effeuille à l'automne, pas même la chanson naïve et monotone que chante un mendiant à l'angle d'un vieux pont. Où sont-ils, les marins sombrés dans les nuits noires? Ô flots, que vous savez de lugubres histoires, flots profonds redoutés des mers à genoux. Vous voulez raconter en montant les marées, et c'est ce qui vous fait ces voix désespérées que vous avez le soir, quand vous venez vers nous. Fin du poème. Cet enregistrement appartient au domaine public. Sainte Geneviève, patronne de Paris, de Charles Péguy. Lu pour LibriVox.org par Aldor. Sainte Geneviève, patronne de Paris. Bergère qui gardiez les moutons à Nanterre et guettiez au printemps la première hirondelle, vous seule vous savez combien elle est fidèle, la ville vagabonde et pourtant sédentaire. Vous qui la connaissez dans ses embrassements, et dans sa turpitude, et dans ses pénitences, et dans sa rectitude, et dans ses inconstances, et dans le feu sacré de ses embrasements. Vous qui la connaissez dans ses débordements, et dans le maigre jeu de ses incompétences, et dans le battement de ses intermittences, et dans l'anxiété de ses longs meuglements, vous seul, vous savez comme elle est peu rebelle, la ville indépendante et pourtant tributaire. Vous qui la connaissez dans le sang des martyrs et la reconnaissez dans le sang des bourreaux,
vous qui l'avez connue au fond des tombereaux et la reconnaissez dans ses beaux repentirs et dans l'intimité de ses chers souvenirs et dans ses fils plus durs que les durs obereaux et dans l'absurdité de ses godelureaux qui marchaient à la mort comme on ferait ses tirs. Vous seul, vous savez comme elle est jeune et belle, la ville intolérante et pourtant libertaire. Vous qui la connaissez dans ses gémissements et la reconnaissez dans ses inconsistances, dans ses atermoiements et dans ses résistances, dans sa peine et son deuil et ses désarmements. Vous qui la connaissez dans ses mugissements et dans l'humilité de ses omnipotences, et dans la sûreté de ses inadvertances et dans le creux secret de ses tressaillements, vous seul, vous savez comme elle est jouvencelle, la ville incohérente et pourtant statutaire. Vous qui la connaissez dans le luxe de Tyr et la reconnaissez dans la force de Rome, vous qui la retrouvez dans le cœur du pauvre homme et la froide équité de la pierre à bâtir, et dans la pauvreté de la chair à pâtir, sous la dent qui la mord et le poing qui la somme, et l'écrit qui la fixe et le nom qui la nomme, et l'argent qui la paye et veut la sujettir. Vous seul, vous savez combien elle est pucelle, la ville exubérante et pourtant censitaire. Vous qui la connaissez dans ses vieilles potences et la reconnaissez dans ses égarements, et dans la profondeur de ses recueillements, et dans ses échafauds, et dans ses pestilences, et la solennité de ses graves silences, et dans l'ordre secret de ses fourmillements, et dans la nudité de ses dépouillements, et dans son ignorance, et dans ses innocences. Vous seul, vous savez comme elle est pastourelle, la ville assourdissante, et pourtant solitaire. Vous qui la connaissez dans ses guerres civiles et la reconnaissez dans ses égorgements, dans son courage unique et dans ses tremblements, dans son peuple sans peur et ses foules serviles, dans son gouvernement des hordes et des villes et dans la loyauté de ses enseignements, dans la fatalité de ses éloignements, dans l'honneur de sa face et dans ses tourbes villes, vous seul, vous savez comme elle est colonelle, la ville turbulente, et pourtant militaire. Vous qui la connaissez dans ses longues erreurs et la reconnaissez dans ses plus beaux retours, vous qui la connaissez dans ses longues amours et sa sourde tendresse et ses sourdes terreurs, et le commandement de ses lentes fureurs et le retournement des travaux et des jours et le prosternement des palais et des tours et le sang resté pur dans les mêmes horreurs. Vous seul, vous savez comme elle est maternelle, la ville intempérante et pourtant salutaire. Vous qui la connaissez dans le secret des cœurs et le sanglot secret de ses rugissements, dans la fidélité de ses attachements et dans l'humilité de ses plus grands vainqueurs, dans le sourd tremblement des plus ardents piqueurs et la foi qui régit ses accompagnements, et l'honneur qui régit tous ses engagements, et l'humeur qui régit ses plus grossiers moqueurs. Vous seul, vous savez comme elle est ponctuelle, votre ville servante, et pourtant réfractaire. Vous qui la connaissez dans ses secrets soupirs, et dans les beaux regrets de ses arrachements, dans les roides rigueurs de ses empêchements, et dans le lent recul de ses longs avenirs, vous qui l'avez connue aux mains des triumvirs et la reconnaissez dans ses ménagements, jamais elle n'hésite au seuil de ses tourments et parfois elle hésite au seuil de ses plaisirs. Et seule vous savez comme elle est demoiselle, la ville chancelante et jamais adultère. Vous qui la connaissez dans le sang de ses rois, et dans le vieux pavé des saintes barricades, et dans ses mardis gras, et dans ses cavalcades, et dans tous ses autels, et dans toutes ses croix. Vous qui la connaissez dans son pavé de bois, teint du même carnage, et dans ses embuscades, et dans ses quais de Seine, et dans ses estacades, et dans ses dures mœurs, et son respect des lois. Vous seul, vous savez comme elle est fraternelle, la ville décevante, et pourtant signataire.
vous qui la connaissez dans la force des armes et dans la fermeté de ses relâchements, dans la sévérité de ses épanchements, dans sa muette angoisse et son fleuve de larmes, vous qui la connaissez dans ses sacrés vacarmes et dans la dureté de ses retranchements et dans l'humilité de ses amendements et sa sécurité dans les pires alarmes, vous seul, vous savez comme elle est rituelle, la ville défaillante et pourtant légataire. Vous qui la connaissez dans ses vieilles maisons et dans tous les faubourgs de ses prolongements et dans tous les quartiers de ses morcellements et dans l'antiquité de ses vieilles raisons, vous qui la connaissez dans ses beaux horizons et dans le sourd fracas de ses ébranlements, dans la sourde rumeur de ses assemblements, dans la porte et le mur de ses vieilles prisons, vous seul connaissez la flamme et l'étincelle, la ville intelligente et pourtant volontaire. Vous qui la connaissez dans ses vices battants et ses foyers cachés et ses vertus latentes, et dans ses longs espoirs et ses mornes attentes, et dans son municipe et dans ses habitants, vous qui la connaissez dans ses jours éclatants, et dans le lourd immeuble et dans toutes ses tentes, et dans son vieux principe et dans ses mésententes, et dans son avarice et ses deniers comptants, vous seul, vous savez qu'elle est sacramentelle, la ville déférente et pourtant pamphlétaire. Vous qui la connaissez dans ses pauvres misères et dans la vanité de ses accablements, dans la solidité de ses enchaînements, dans sa gendarmerie et dans ses garnisaires, vous qui la connaissez dans vos anniversaires et dans le soir tombé de ses apaisements, dans la frivolité de ses amusements et moins dans ses tenants que dans ses adversaires, vous seul, vous savez comme elle est solennelle, la ville éblouissante et pourtant grabataire. Et quand aura volé la dernière hirondelle, et quand il s'agira d'un bien autre printemps, vous entrerez première et par les deux battants dans la cour de justice et dans la citadelle. On vous regardera comme étant la plus belle, le monde entier dira « C'est celle de Paris !» On ne verra que vous au céleste pourpris, et vous rendrez alors vos comptes de tutelle. Les galopins diront « C'est une vieille femme !» et les savants diront « Elle est de l'ancien temps !» Voici sa lourde ville et tous ses habitants, et voici sa houlette et le soin de son âme. Vous avancerez dans votre antiquité, on vous écoutera comme étant la doyenne et la plus villageoise et la plus citoyenne et comme ayant reçu la plus grande cité. Seul, vous parlerez lorsque tout se taira, et Dieu, qui n'a jamais interloqué ses seins, ni faussé sa parole et masqué ses desseins, vous nommera sa fille et vous exaucera. Car vous lui parlerez comme sa mandataire pour votre patronage et votre clientèle, et seul vous direz comme elle était fidèle, la ville démocrate et pourtant feudataire. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Une nuit de printemps, by André Theuriet, read in French for LibriVox.org by Iswa, in Belgium, in April 2008. Première partie. Paris s'endort. Les nuées par un vent frais remué s'éparpillent dans les airs. Sous leur brume pâle et fine, la lune en manteau d'hermine plane sur les quais déserts. Là-bas, comme une âme en peine, une créature humaine, bras nus, les cheveux au vent, passe morne et désolée. Là-bas, dans la contre-allée, près d'un grand mur de couvent. Un jet de gaz l'illumine. Sa tête est presque enfantine, mais à la molle rondeur des seins gonflés sous la bure, on devine qu'elle est mûre pour l'amour et la douleur. Les mains sur son sein pressé, les paupières abaissées sur des pleurs lents à jaillir, debout, au bord de la route, en elle-même, elle écoute quelque chose tressaillir. Ô mystère, quelque chose qui palpite, vie éclose dans l'être déjà vivant. Ses mains ont dans ses entrailles, comme le grain des semailles, senti germer un enfant. Paris dort.
et dans les arbres, dans la mousse des vieux marbres et les jasmins des balcons, on entend frémir la sève. Mais, sur la ville qui rêve, répand ses charmes féconds. Dans la nuit tiède et clémente, où tout fleuronne et fermente, un cri d'angoisse est monté. Là-bas, sous la sombre allée, une pauvre désolée te maudit fécondité. Ô moment béni des mères, minutes douces et claires où l'incertitude a fui. Heure où la jeune épousée, la main sur son flanc posée, tressaille et se dit « c'est lui ». Heure limpide et sereine, ta voix dans cette âme en peine n'éveille que le remords. Cheveux au vent, tête nue, elle accueille ta venue avec un salut de mort. Deuxième partie. Le rossignol chante. Ô tristesse, amertume du souvenir, quand l'amour dans la brume épaisse plonge pour ne plus revenir. Elle écoute, et son cœur palpite. Les sons dans les arbres du quai montent, le passé ressuscite par ce chant nocturne évoqué. Elle voit les vergers pleins d'herbes, et l'ombre des pommiers en fleurs, où l'amoureux, le front superbe, l'entraînait d'un geste vainqueur. Étreinte, lèvres confondues, baisers longuement savourés, soupirs mêlés aux voix aiguës des cigales parmi les prés. Tout lui revient à la mémoire, tout, jusqu'à la chanson d'amour que l'amant, fier de sa victoire, fredonnait gaiement au retour. Hélas, au long du quai sonore, tandis qu'elle erre à l'abandon, à qui la redit-il encore la folle et trompeuse chanson? Mène-t-il une autre amoureuse sous les ramures des halliers, tandis qu'elle descend, peureuse, les degrés des noirs escaliers? Elle arrive à la pente obscure, où brusquement le mur finit. Voici la Seine qui murmure entre ses berges de granit. Les feux rougeâtres des lanternes, par un souffle tiède agité, sur les eaux profondes et ternes croisent leur tremblante clarté. Dans la rivière illuminée, on dirait les reflets joyeux d'une fête étrange donnée par des hôtes mystérieux. Le rossignol chante, et plaintive, l'onde roule et frémit tout bas. La pauvre fille sent l'eau vive baigner tendrement ses pieds là. L'oiseau dit les amours menteuses et le bonheur enseveli. Les flots avec leur voix berceuse parlent de sommeil et d'oubli. Oh, l'oubli, la fin de l'épreuve, et sur un lit de frais cailloux, dans les molles herbes du fleuve, un sommeil éternel et doux. Au bruit d'une chute soudaine, un sourd jaillissement répond, et l'onde, qui bouillonne, entraîne un corps sous les arches du pont. End of poem. This recording is in the public domain. Der Flüchtling by Friedrich Schiller. Read in German for LibriVox.org by Herr Klugbeißer. Friedrich Schiller, Der Flüchtling. Frisch atmet des Morgens lebendiger Hauch, purpurisch zuckt durch düstre Tannenritzen das junge Licht und äugelt aus dem Strauch. In goldenen Flammen blitzen der Berge Wolkenspitzen. Mit freudig melodisch gewirbeltem Lied begrüßen erwachende Lerchen die Sonne, die schon in lachender Wonne jugendlich schön in Auroras Umarmungen glüht. Sei Licht mir gesegnet, dein Strahlenguss regnet erwärmend hernieder auf Anger und Au. Wie silberfarb flittern die Wiesen, wie zittern tausend Sonnen im perlenden Tau. In säuselnder Kühle beginnen die Spiele der jungen Natur, die Zephyre kosen und schmeicheln um Rosen, und Düfte beströmen die lachende Flur. Wie hoch aus den Städten die Rauchwolken dampfen, laut wiehern und schnauben und knirschen und strampfen die Rosse, die fahren, die Wagen erknarren ins ächzende Tal. Die Waldungen leben, und Adler und Falken und Habichte schweben und wiegen die Flügel im blendenden Strahl. Den Frieden zu finden, wohin sollt ich wenden am elenden Stab? Die lachende Erde mit Jünglingsgebärde für mich nur ein Grab. Steig empor, o Morgenrot, und röte mit purpurnem Kusse Hain und Feld. Säusle nieder, Abendrot, und flöte sanft in Schlummer die erstorbene Welt. Morgen, ach, du rötest eine Totenflur. Ach, und du, o Abendrot, umflötest meinen langen Schlummer nur. Ende von Der Flüchtling. End of poem. This recording is in the public domain.
Sinom from Serat Kalitido, read in Javanese for LibriVox.org by Christianis. Ing pojok wetan sang suryo, nyungging sinom dadi peni, kakupet embun rumekso, dening yang murbeng dumadi, rogo jinret ati, seko perbawaning esok, manuksmo suluk onggo, kang wang sinawang beranani, tibani prono sarwo silih prasojo, amenangi jaman edan, ewuh oyo ing pambudi, melu edan noratahan, yentan milu angklakoni, boyo kaduman melek kaliren peksanipun, dilalah kerso Allah, beja-bejane kang lali, luweh bejo kang eling lawan waspodo. End of poem. This recording is in the public domain. Kinanti, from the Old Javanese Manuscript, read in Old Javanese for LibriVox.org. Kinanti, Anoman Blumpat Sampun, Prapetek Kuiting Nogosari, Mulat Mangadap Katinggal, Wanu Diuju Kuru Aking, Gelung Rusuk Awor Kismo, Engkang Iko-Iko Keksi, Pitik Tulak Pitik Tukung, Tetulak Ake Jabang Bayi, Gedohaken Cacing Racak, Sarap Sakweni Sumingkir, Situlak Mangkung Ingarso, Situkang Ngadangi Margi. End of poem. This recording is in the public domain. Der Trece Ani by Mihai Eminescu, read in Romanian for LibriVox.org by Nicoleta Tipa, The Public Library of Bukovina, I.J. Zbiera, Suceava, Romania, April 2008. Dar trece anii cum trecură, ea tot mai mult îmi va plăce, pentru că în toată ei făptură eu nu știu cum și nu știu ce. M-au fermecat cu vreo scânteie din clipa în care ne văzum, deși nu e decât femeie, e totuși altfel nu știu cum. De aceea una mi-este mie de ar vorbi, de ar tăce, dacă le-i glas, e armonie, e și în tăcere nu știu ce. Astfel robit de aceeași jale, petrec mereu același drum. În taina farmecelor sale, eu nu știu ce și eu nu știu cum. End of poem. This reading is in the public domain. Голос в тучах by Alexander Blok, read in Russian for LibriVox.org by Noonday. Нас море примчало к земле одичалой, в убокие кровы к недолгому сну, а ветер крепчал, и над морем звучало, и было тревожно смотреть в глубину. Больным и усталым нам было завидно, что где-то в морях веселилась гроза, а ночь, как блудница, смотрела бесстыдно на темные лица, в больные глаза. Мы с ветром боролись, и брови нахмуря, во мраке с трудом различали тропу. И вот, как посол нарастающей бури, пророческий голос ударил в толпу. Мгновенным зигзагом на каменной круче торжественный профиль нам брызнул в глаза, и в ясном разрыве испуганной тучи веселую песню запела гроза. Печальные люди, усталые люди, проснитесь, узнайте, что радость близка туда, где моря запевают о чуде, туда направляется свет маяка. Он ищет веселых открытий, и зорким лучом стережет буруны, и с часу на час ожидает прибытий больших кораблей из далекой страны. Смотрите, как ширятся полосы света, как радостен бег закипающих пен, как море ликует, вы слышите,
где-то, за ночью, за бурей, взывание сирен. Казалось, вверху разметались одежды, гремящую даль осенила рука, и мы пробуждались для новой надежды. Мы знали, нежданная радость близка, а там горизонт разбудили зарницы, как будто пылали вдали города. И к порту всю ночь, как багряные птицы, летели, шипя, свистя поезда. Гудел океан, и лохмотьями пены швырялись моря на стволы маяков. Протяжной мольбой завывали сирены. Там буря настигла суда рыбаков. End of poem. This recording is in the public domain. Золотой by Осип Мандельштам, read in Russian for LibriVox.org by Noonday. Целый день сырой осенний воздух я вдыхал в смятении тоске. Я хочу поужинать, и звезды золотые в темном кошельке. И дрожа от желтого тумана, я спустился в маленький подвал. Я нигде такого ресторана и такого сброда не видал. Мелкие чиновники, японцы, теоретики чужой казны, за прилавком щупают червонцы, человек, и все они пьяны. Будьте так любезны, разменяйте, убедительно его прошу. Только мне бумажек не давайте, трехрублевок я не выношу. Что мне делать с пьяною оравой? Как попал сюда я, боже мой? Если я на то имею право, разменяйте мне мой золотой. End of poem. This recording is in the public domain. Rima 12 by Adolfo Gustavo Bécquer. Read in Spanish for LibriVox.org by Chelo. Porque son niña tus ojos verdes como el mar, te quejas. Verdes los tienen las náyades, verdes los tuvo Minerva, y verdes son las pupilas de la suris del profeta. El verde es gala y ornato del bosque en la primavera. Entre sus siete colores, brillante el iris lo ostenta. Las esmeraldas son verdes, verde el color del que espera, y las ondas del océano y el laurel de los poetas. Es tu mejilla temprana, rosa de escarcha cubierta, en que el carmín de los pétalos se ve al través de las perlas. Y sin embargo, sé que te quejas porque tus ojos crees que la fean, pues no lo creas, que parecen sus pupilas, húmedas, verdes e inquietas, tempranas hojas de almendro que al soplo del aire tiemblan. Es tu boca de rubíes, purpúrea granada abierta, que en el estío convida a apagar la sed con ella. Y sin embargo, sé que te quejas porque tus ojos crees que la fean, pues no lo creas, que parecen, si enojada tus pupilas centellean, las olas del mar que rompen en las cantábricas peñas. Es tu frente que corona crespo el oro en ancha trenza, nevada cumbre en que el día su postrera luz refleja. Y sin embargo, sé que te quejas porque tus ojos crees que la fean, pues no lo creas, que entre las rubias pestañas, junto a las sienes, semejan broches de esmeralda y oro que un blanco armiño sujetan. Porque son niña tus ojos verdes como el mar, te quejas. Quizás, si negros o azules se tornasen, lo sintieras. End of poem. This recording is the public domain. Rima 28 by Adolfo Gustavo Bécquer, read in Spanish for LibriVox.org by Chelo. Cuando entre la sombra oscura perdida una voz murmura turbando su triste calma, si en el fondo de mi alma la oigo dulce resonar, dime, ¿es que el viento en sus giros se queja o que tus suspiros
me hablan de amor al pasar. Cuando el sol en mi ventana rojo brilla la mañana, y mi amor tu sombra evoca, si en mi boca de otra boca sentir creo la impresión. Dime, ¿es que ciego delirio o que un beso en un suspiro me envía tu corazón? Y en el luminoso día y en la alta noche sombría, si en todo cuanto rodea el alma que te desea, te creo sentir y ver. Dime, ¿es que toco y respiro soñando o que en un suspiro me das tu aliento a beber? End of poem. This recording is the public domain. För morgonbris av Carl August Tavaststjärna. Läst i svenska för LibriVox.org av Cecilia. Solen i luften är mellan sky som har regn att bebåda, och sydvästen tillräckligt kry att mot aftonen råda. Morgonbrisen i unga år förde ut mig på fjärden. Regnskyn följde en tungsint tår. Så var början av färden. Brisen sopade fästet klart, båten lutade över, och så fick jag tillräcklig fart för en vacker manöver. Kom och följ om du så har lust, följ mig ut över fjärden. Stå med brisen, min egen dust, se som jag upp på världen. Tjocknar molnet framför oss mer, blir ej leken så stilla. Skummet glittrar när solen ler, båten står sig ej illa. Än är solen fullkomligt skymd, än ger glans den åt färden, och framför oss en svartblå rymd, livet, friheten, världen. Slut på dikten. Den här inspelningen är av allmän egendom.